Es noj qab thiab nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, los yog tsoom niam tsoom txiv ib tsoom me muam npawg kwv tij sawv daws. Nyob li hnub ntawm no ces kuv kuj yuav qee tau lub sij hawm los yog tias npaj tau lub sij hawm yuav los tham txoj dab neeg muaj lub npe hu li hais tias Tswv Koob. Ntu ntawm no ces nws kuj yuav yog ntu ib kiag lawm thiab. Es kuv thov cob cai yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus ho los nrog kuv soj qab taug lw Tswv Koob ntu ntawm no seb kuv ho yuav muab piav tau txawv thiab lom zem thiab txaus ntshai npaum li cas. Tswv Koob ntu ntawm no kuj yog ib ntu uas tham tau lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li, kuj yog ib ntu uas muaj lub ntsiab lus zoo kawg nkaus li. Es kuv ho thov cob cai yaum kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws ho soj qab taug lw mus ua ke. Yuav tsis xav kom nkim kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus lub me sij hawm muaj nqis. Es ua tsaug ntau. Peb ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tsis hais koj tsis hais kuv, peb txhua txhua leej txhua txhua tus uas yug los nyob rau hauv lub ntiaj teb no, ib leeg tsuas yuav muaj ib txoj sia xwb, ib leeg yuav tsis yuav muaj 10 txoj sia. Txawm yog li no tiag es peb Hmoob thiaj li muaj ib lo lus hais tias koj yuav tsum sawv ua ntej lub hnub tsis tau tawm, koj thiaj yuav mus caum cuag koj lub hom phiaj. Ntawm no tiag es thiaj li muaj qee leej neeg sib txawv deb npaum li ntuj thiab av. Nyob rau lub sij hawm no, Tswv Koob tsuas yog ib tug me nyuam tub uas me me aib, hnub nyoog muaj li 13 lub xyoo xwb os. Tiam sis Tswv Koob yog ib tug neeg uas nyiam ncig kawg nkaus li, vim hais tias los rau Tswv Koob yawg, los rau Tswv Koob pog lawv caj ces yeej nyiam ntoj ncig mus rau seem no. Txawm hais tias Tswv Koob yuav yog ib tug me nyuam tub hluas xwb los Tswv Koob yeej yog ib tug neeg uas nyiam ntoj ncig kawg nkaus li. Nyob nyob muaj ib hnub Tswv Koob kho kho siab, Tswv Koob nws thiaj li tau hais rau Tswv Koob txiv hais tias Tswv Koob xav mus ncig nyob rau txawv zos. Thaum no Tswv Koob txiv nws thiaj li tso rau Tswv Koob ua raws Tswv Koob siab nyiam, tso Tswv Koob tuaj ntoj ncig kom Tswv Koob kaj siab. Vim hais tias niam txiv nyob rau lub sij hawm txheej ntawd los yog txheej no, niam txiv yeej ywj me nyuam siab. Thaum no Tswv Koob thiaj li npaj zoj zeeg tawm tuaj mus ntoj ncig lawm. Nyob rau thaum no Tswv Koob tau tuaj mus tau ib tav su kev nkaus, Tswv Koob tau tuaj mus txog rau ntawm ib lub zos. Thaum Tswv Koob tshwm plaws rau tim sab ntug zos uas yuav hla lub dawm mus rau tim sab zos sab tid kiag. Thaum tshwm plaws tim ntug zos tim no yuav ntsia ntsoov mus rau sab zos sab tid. Thaum no Tswv Koob tab tom yuav luag mus. Thaum no Tswv Koob cia li hnov nrov ruaj tom ntug kev. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau tig kiag mus ntsia sab tod. Thaum no tseem pom kiag peb tug me nyuam hluas, hnub nyoog ib yam li Tswv Koob los yog hais tias hnub nyoog siab zog Tswv Koob xwb. Thaum no lawv tawm zom zaws tom ntug kev los mus. Thaum no Tswv Koob ntsia kiag ib tug, ib tug nws tau muab kiag rab qws coj los kwv kiag ntawm xub pwg, los taug kev yam khav ntxhias los rau ntawm Tswv Koob los peb leeg thooj txhij tam sim ntawd. Thaum lawv los txog ntua ntawm Tswv Koob, lawv thiaj li tau hais rau Tswv Koob hais tias, thaum no peb tug no ib tug tsuas hais kiag rau Tswv Koob hais tias, me nyuam Hmoob toj siab, koj tuaj dab tsi no ntawm peb lub zos ntawm no? Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau teb kiag rov qab hais tias, cov kwv tij, kuv tsuas hais tias tuaj ntoj ncig nyob rau hauv nej lub zos no xwb os. Thaum no pab no ib tug thiaj li tau teb kiag rau Tswv Koob hais tias, yog hais tias koj tsis xav tuag, cia li tso koj lub hnab ntawm koj tam sim no. Yog hais tias koj tsis tso koj lub hnab ntawm koj, koj yuav pom hais tias kuv rab qws no hnyav npaum li cas. Koj puas xav ev kuv rab qws ntawm no? Thaum no Tswv Koob thiaj li tau teb rov qab hais tias, cov kwv tij, thov nej tsis txhob ua li nej os. Kuv tuaj ntoj ncig nyob rau ntawm lub zos no xwb os, kuv yeej tsis muaj nyiaj li os. Ntawm no tsuas yog khaub ncaws xwb os. Thaum no pab ntawm no ib tug tus uas kwv qws thiaj li tau hais kiag rau Tswv Koob hais tias, kuv hais zoo koj tsis yuav, kuv suav ib txog peb, yog koj tsis tso, kuv yuav muab koj ntaus tam sim no, koj yuav tau saj kuv rab qws no hais tias qab npaum li cas. Thaum no nws thiaj li suav kiag tam sim ntawd. Thaum no nws suav tag nrho nws cov lus. Thaum no Tswv Koob tsis tau tso lub hnab. Thaum no nws thiaj li tau nkag hnav los tau cov Tswv Koob. Thaum no Tswv Koob yog ib tug neeg uas tsis muaj txuj vim hais tias nws txiv paub me ntsis, nws txiv tau qhia me ntsis rau nws xwb. Thaum no nws thiaj li tau tawm tsam nrog tus ntawm no. Thaum no nws tau nkag hnav los tau tom Tswv Koob. Thaum no nws tau muab kiag nws rab qws nplawm kiag tuaj rau ntawm Tswv Koob, ntaus yam ceev tshaj plaws tuaj mus rau Tswv Koob, vim hais tias nws tsis paub hais tias Tswv Koob muaj txuj thiab. Thaum no nws thiaj li tau muab ntaus kiag tuaj rau Tswv Koob. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau siv kiag nws sab taw coj los thaiv nruab phooj ncho pa lug xwb na. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau muab kiag nws pob khoom pov kiag rau sab tod. Thaum no tus ntawd zas zis rau ntawm Tswv Koob. Thaum no ces nws nplawm dhia rhawv rhees tuaj mus rau ntawm Tswv Koob. Tswv Koob los tsis pom qab ua li cas tag nrho. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau siv kiag nws sab tes coj los thaiv, siv kiag nws sab taw coj los thaiv phooj phooj ncho pa lug xwb. Thaum no muaj ib chim nws thiaj li tau nplawm tuaj mus teg rau Tswv Koob xub pwg ua rau Tswv Koob ntog nrees rau ntawd. Thaum no nws thiaj tau ntsiab kiag Tswv Koob ntsej tsho sawv kiag los mus hais tias, niag me nyuam yaus ntawm koj tsis muaj txuj, tsis txhob lam thab kuv, koj puas paub hais tias kuv yog leej twg? Thaum no Tswv Koob nws thiaj tau siv kiag nws sab tes coj los qhaib kiag tus ntawd sab tes. Thaum no ua rau nws sab tes nyom loo tam sim ntawd, ua rau nws thiaj li tso plhuav Tswv Koob tam sim ntawd, rov qab tau los tawm tsam yam hnyav kawg nkaus phib phib phooj phooj. Thaum no Tswv Koob thiaj li tau nteg rau nws hauv siab ua rau nws thaub ncho xwb na, tiam sis ua tsis tau li cas rau nws li. Thaum no nws thiaj li tau nrhab zog nws ob sab ceg. Thaum no nws thiaj li tau muab kiag nws sab tes nqa kiag hauv no los rau saum siab rov qab tso plhuav tag nrho. Thaum no nws thiaj li tau siv kiag nws cov txuj ci tuaj kiag mus rau ntawm Tswv Koob. Thaum no nws tsuas pom hais tias dhia rhawv rhees, fiav fib fib fwj tuaj rau ntawm Tswv Koob, ntaus kiag sab tod tuaj mus, ntaus kiag sab hauv tuaj mus, ncaws kiag sab tod tuaj mus, ntaus kiag sab hauv tuaj mus, ua rau Tswv Koob thaiv nruab phooj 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 ncho pa lug xwb. Thaum no muaj ib thib nws tau laig taw rau Tswv Koob pov rhees nruab poog swb zog xwb na. Thaum no ua rau Tswv Koob ntuav ntshav rhev tam sim ntawd. Thaum no ua rau Tswv Koob ntuav ntshav rhev thaum ntawd ua rau Tswv Koob sawv tsis tau li lawm, ua rau nws sawv ntog sawv ntog lawm xwb na. Thaum no tus ntawd nws thiaj li tau tsawv nkaus nws rab qws nas kiag los rau ntawm Tswv Koob. Thaum no thaum nws los kiag ze rau ntawm Tswv Koob, Tswv Koob sawv tsis tau li lawm, nws sawv ntog sawv ntog, nws tau peem peem nws tus kheej sawv kiag tau los mus lawm thiab. Thaum no nws thiaj li tau siv kiag nws rab qws tsa tuaj mus rau ntawm Tswv Koob, fiav nrov fwj tuaj mus rau ntawm Tswv Koob. Thaum no ua rau Tswv Koob qe muag tag nrho, tiam sis tos nco nrov poog tus ntawd ua rau nrov poog swb zog sab tod xwb na. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau rua kiag qhov muag, nws thiaj li tau ntsia kiag tau nws nrab qaum, pom kiag ib tug txiv neej yawg ntoo lub kaus mom lev nyob hauv qe qe tuaj mus rau ntawm Tswv Koob. Thaum no ua rau peb tug hluas thaum no pom, ua rau lawv thiaj li tau sawv zoj zeeg khiav kiag mus lawm, ua rau Tswv Koob ntshai kawg nkaus li thiab, vim hais tias Tswv Koob tsis paub hais tias yog leej twg. Thaum no Tswv Koob thiaj li tau hais lo lus ua tsaug rau nws, nws tsis teb li no. Thaum no Tswv Koob thiaj li tau nug ib los ntxiv hais tias, tus txwj laug, koj yog leej twg? Ua cas koj muaj txuj siab tau npaum li? Thaum no nws thiaj li tau teb kiag rau Tswv Koob ib los hais tias, kav tsij tawm ntawm thaj chaw no mus, yog hais tias koj tsis yog ib tug neeg uas muaj txuj. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau nyo hau kiag, nws thiaj li tau hais lo lus ua tsaug rau nws. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau khaws kiag nws pob khoom, nws thiaj li taug kev nruj dua los rau hauv lub zos no lawm. Thaum no Tswv Koob tau los txog rau hauv lub zos no. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau mus rau puag tom plawv zos kiag. Thaum no tseem pom ib tug txiv neej uas laus taws, txawm cheb cheb nplooj qhua nyob rau ntawm qab tsib taug. Thaum no Tswv Koob thiaj li tau nas qhia rau nws. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau nug kiag rau tus txiv ntxawm ntawm no hais tias, Txiv ntxawm, koj puas paub nyob rau hauv nej lub zos no, tus thawj tswv zos nyob rau hauv lub zos no yog leej twg? Thaum no tus txiv ntxawm no thiaj li tau tig kiag rau Tswv Koob, nws thiaj li tau hais rau Tswv Koob hais tias, Me tub, koj tuaj los? Koj nug tus tswv zos nyob rau hauv lub zos no puas yog? Tus tswv zos nyob rau hauv lub zos no ces nws tsuas yog kuv xwb os. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau hais kiag rov qab hais tias, Tus tswv zos nyob rau hauv lub zos no yog koj los? Tswv zos, li ntawd kuv xav thov koj tsev so ib hmos, vim hais tias kuv yog neeg kev deb tuaj, kuv tuaj txog nej zos no tsaus kuv ntuj lawm, kuv yuav tuaj so ntawm nej lub zos no, tsis pom qab chaw, tsis paub neeg, es thov so ntawm koj lub tsev ib hmos puas tau? Thaum no tus tswv zos ntawm no nws thiaj li tau hais kiag rau Tswv Koob hais tias, Me tub, pw hauv kuv tsev os tau kawg os. Kuv ces niag laus laus lawm thiab tsis muaj me tub me nyuam, muaj ob niam tsev laus xwb, muaj ib tug ntxhais xwb, choj dav dav li os, tsis pom qab pw qhov twg los los nrog wb pw ntawm no mas. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau hais ua tsaug. Thaum no tus thawj tswv zos ntawm no nws thiaj li tau coj Tswv Koob mus hauv tsev lawm. Txawm hais tias Tswv Koob yuav yog ib tug me nyuam hluas uas nyuam qhuav loj hlob los mus xwb los Tswv Koob ib txwm yog cov neeg uas nrog cov laus tham. Txawm hais tias yuav txog qhov twg los Tswv Koob yeej nrog cov laus tham yam lus meej hlo xwb ntag. Thaum no tus thawj tswv zos ntawm no nws thiaj li tau nug Tswv Koob lub npe. Thaum no Tswv Koob nws kuj muab qhia qhia rau tus thawj tswv zos ntawm no lawm thiab. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau nug tus thawj tswv zos ntawm no hais tias, tus thawj tswv zos ntawm no lub npe hu li cas? Thaum no tus thawj tswv zos nws thiaj li tau qhia rau Tswv Koob hais tias, nws lub npe hu li Ntsuab Toog no. Thaum no tus thawj tswv zos nws thiaj li tau hais kiag rau Tswv Koob hais tias, koj yog ib tug me nyuam hluas, koj yog ib tug tub hluas, cas kuv tsis tau pom koj dua li. Kuv ua thawj tswv zos los tau 10 tawm lub xyoo nyob rau hauv peb lub zos no, nyob rau ib cheeb tsam ze ntawm no, kuv tsis pom ib tug tub hluas uas nws thooj li koj, hais lus zoo li koj. Koj nyob rau qhov twg tuaj thiab? Thaum no Tswv Koob thiaj li tau teb rov qab hais tias, kuv nyob rau sab tsua tav toj tuaj, uas nyob rau ntawm nej lub zos no mus rau ntawm peb lub zos tsua tav toj, yog mus ib tav su dua kev. Thaum no tus thawj tswv nroog ntawm no nws kuj tau hais ntau tsav ntau yam, noog ntau tsav ntau yam. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau nug rov qab rau tus thawj tswv nroog hais tias, nyob rau hauv nej lub nroog no, lub npe nroog ntawm no hu li cas? Vim hais tias kuv tsis tau tuaj nyob rau hauv nej lub zos los yog lub nroog no li. Thaum no tus thawj tswv zos ntawm no nws thiaj tau hais kiag rau Tswv Koob hais tias, peb lub zos los yog peb lub nroog ntawm no, nws muaj lub npe hu li hais tias Tiaj Loog Tsua no. Vim rau qhov hais tias lawv muab lub nroog ntawm no hu li Tiaj Loog Tsua, vim yog hais tias lub nroog ntawm no muaj ib cag roob uas nkhaus vos los mus koom tag nrho lub zos ntawm no, tshuav kiag ib ceg kaum uas ua tau kis roob tawm mus rau lub zos sab tod xwb. Lawv thiaj li tau muab tis lub npe hu li hais tias Tiaj Loog Tsua no, vim nyob rau sab hauv nws yuav tiaj heev, tiam sis nyob rau sab nraud yuav ntsia tsis pom. Nyob rau tag kis no sawv ntxov, Tswv Koob thiaj li tau nug rau tus thawj tswv zos ntawm no hais tias, nyob rau hauv lub zos ntawm no puas yuav muaj ib tug xib hwb uas nws muaj lub npe hu li hais tias xib hwb Dav Dawb no? Nyob rau hauv lub nroog hauv no puas yuav muaj ib tug xib hwb lub npe hu li no? Thaum no tus thawj tswv nroog ntawm no nws thiaj li tau teb hais tias, yog tus lub npe hu li xib hwb Dav Dawb nyob rau hauv peb lub nroog no tsis muaj, tiam sis nyob rau hauv peb lub nroog no yuav muaj ib tug neeg lub npe hu li hais tias Vaj Yim no. Qhov nej muab tus xib hwb, nej hais tias xib hwb Dav Dawb, kuv tsis paub, tiam sis tus xib hwb Vaj Yim ntawm no, nws yuav txawj ib yam txuj uas txawv txawv. ntau tib neeg siv yam txuj tuaj mus, nws yuav zoo li cov rau dav los yog nej hais tus xib hwb ntawm no xwb. Vim nyob rau hauv peb lub zos hauv no yuav tsis muaj tus xib hwb dav dawb, tiam sis yuav muaj tus xib hwb Vaj Yim ntawm no. Thaum no Tswv Koob thiaj li tau xav lawm hais tias yuav tsum yog tus ntawm no lawm xwb ntag. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau nug kiag tus thawj tus zos ntawm no hais tias nws lub tsev nyob rau qhov twg. Thaum no tus thawj tswv zos ntawm no nws thiaj li tau qhia rau Tswv Koob hais tias nyob rau txhua txhua tag kis sawv ntxov, koj yuav tuaj rau ntawm peb lub plawv zos no ntsia mus rau puag saum ib nta tsua uas nyob rau saum kis roob los yog lub roob faib kiag saud los mus. Koj yuav saib lub pob tsuas saud, nyob rau txhua txhua tag kis sawv ntxov yuav pom tus xib hwb dav dawb los yog hais tias tus xib hwb Vaj Yim ntawm no, nws yuav los zaum nyob rau saum thooj pob zeb uas nyob rau ntawm lub taw roob uas nws faib kiag los mus. Txhua txhua tag kis sawv ntxov, koj yuav sawv ntawd koj yuav ntsia, yuav pom nws sawv rau ntawd txhua txhua hnub. Yog hais tias koj xav mus ntsib nws, koj yuav tsum mus lub sij hawm uas nws tseem nyob saud xwb. Yog hais tias dhau lub sij hawm nyob saud lawm, koj yuav tsis pom nws, vim hais tias tus xib hwb Vaj Yim ntawm no, nws yog ib tug uas muaj txuj siab, muaj zog nruab nrog, muaj khawv koob zoo. Yog hais tias koj cia li lam tau lam mus li no xwb, koj yuav nrhiav tsis tau nws li. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau npaj zoj zeeg sawv yav ntxov ntxov tsis tau pom kev. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau npaj zoj zeeg nce tuaj mus rau puag saum lub roob saud lawm. Thaum no Tswv Koob nce tuaj mus, tsuas yog hais tias nyuam qhuav pom kev dawb lub lias xwb ntag. Tswv Koob tau nce tuaj mus rau puag saum lub roob saud no. Thaum no Tswv Koob nws tau tuaj txog saud no. Thaum no Tswv Koob mam li ntsia mus rau tom phab nplam los tias phab taw tsua tod, pom ib tug txiv neej yawg ntoo lub kaus mom le, hnav cev khaub ncaws dawb, zaum tib pob qe muag nti. Tiam sis thaum no Tswv Koob nws tau tawm kiag los saum ntej. Thaum no tus xib hwb ntawm no nws tau zaum qe muag nti, tiam sis thaum no nws tau ib nyuag nyo hau tam sim ntawd. Thaum no ua rau Tswv Koob hnov nrov fwj tau tuaj mus tam sim ntawd, ua rau Tswv Koob pom dub lus tau tuaj mus, Tswv Koob tau fee hlo sab tod. Thaum no pom kiag tus koob tsaug ya nrov fwj tuaj mus teg ntsia ntsees ib lub pob zeb rau ntawm Tswv Koob ib phab xwb ntag. Thaum no Tswv Koob ntsia pom ua rau Tswv Koob ceeb nkaus tam sim ntawd. Tus koob tsaug tiam sis ntsia tau pob zeb. Thaum no tus xib hwb ntawd nws thiaj li tau hais kiag rau Tswv Koob hais tias, tsis tas yuav nkaus li lawm, tawm los, kuv yeej paub hais tias koj yog leej twg, kav tsij tawm los. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau sawv kiag sab tom qab pob zeb tod los mus. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau los kiag ntawm tus xib hwb, tus xib hwb dav dawb ntawm no. Thaum no Tswv Koob tau los txog ntua, Tswv Koob tab tom yuav los hais lus tam sim ntawd. Thaum no tus xib hwb dav dawb nws thiaj li tau ib nyuag nyo tes hais tias, koj tsis tas hais, kuv yeej paub hais tias koj yuav tuaj dab tsi lawm, vim kuv yeej paub hais tias tag kis no koj yuav tuaj ntsib kuv, kuv thiaj li tuaj zaum ntawm no tos koj. Thaum no ua rau Tswv Koob ntseeg tsis tau kiag li. Txhua tsav txhua yam uas tus thawj tswv zos hauv no qhia rau Tswv Koob, nws twb muaj tuab yees yuav paub tag nrho txhua tsav txhua yam, thiab nws yog ib tug neeg paub nrog fab ntsuj plig yam uas zoo kawg nkaus li. Tswv Koob yuav tuaj ntsib nws, nws twb paub ua ntej lawm, nws twb tuav tau xov xeeb ua ntej lawm. Thaum no tus xib hwb dav dawb ntawm no nws thiaj li tau hais kom Tswv Koob zaum ntawm nws ib sab. Thaum no Tswv Koob tau zaum kiag rau ntawm nws ib sab. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau nug kiag tus xib hwb ntawm no hais tias, tus txwj laug, kuv ntsia koj zoo li kuv twb yuav paub koj lawm. Thaum no tus xib hwb dav dawb ntawm no thiaj li hais rau Tswv Koob hais tias, qhov koj yuav ntsib kuv, qhov koj yuav paub kuv, nws tsis yog tseem ceeb, tiam sis qhov tseem ceeb tshaj plaws, Kuv yog tus tuaj ntawm koj txiv tuaj. Kuv yog koj txiv ib tug phooj ywg nyob rau ntawm lub roob ntawm no, nyob rau ntawm lawv lub tiaj loog tsua ntawm no. Koj txiv yeej hais rau kuv lawm hais tias yuav muaj 3 xyoos tom ntej no, koj txiv yuav muaj ib tug tub yuav tuaj nrhiav kuv nyob rau ntawm lub tiaj loog tsua ntawm no. Koj txiv yeej qhia rau kuv lawm hais tias yuav yog lub hli dab tsi. Yog li ntawd kuv thiaj tau tuaj nyob ntawm no hnub ntawm no tos koj. Kuv yeej paub lawm hais tias koj yog leej twg. Thaum no ua rau Tswv Koob ruam tag nrho, ua rau Tswv Koob cia li tsis pom qab hais lus li, vim txhua tsav txhua yam tus xib hwb dav dawb ntawm no nws yeej paub tag nrho. Thaum no tus xib hwb dav dawb ntawm no nws thiaj li tau hais kiag rau Tswv Koob hais tias, yog hais tias koj xav paub qhov tseeb tiag, koj los muab rau ntawm koj lub hnab nyob rau hauv qab, yuav muaj ib tsab ntawv nyob rau hauv, koj txiv yuav sau tuaj rau kuv. Vim nyob rau hauv tsab ntawv hauv thiab, nws yuav sau txug ib qhov chaw, yuav sau ib lub cim los ntawm koj txiv wb tus tes ntawv. Kuv yeej muaj ib tsab ntawv, koj txiv yeej muaj ib tsab uas yuav sib thooj kawg nkaus. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li nco dheev rog. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau tshawb tsuag tsuag hauv nws lub hnab, nws tau tshawb kiag tau ib daim ntawv uas qhwv nrog tus pas ntoo. Thaum no nws thiaj li tau muab nthuav kiag coj los saib, hauv tsab ntawv hauv sau muaj xws li no: Ntseeg koj tus kheej zoo dua, ntseeg koj lub siab zoo dua ntseeg lwm tus. Thaum no xib hwb dav dawb nws thiaj li tau muab kiag nws tsab ntawv hauv hnab coj los nthuav kiag nyob rau hauv ib lub me nyuam hnab me me aib khi txoj hlua nyob rau ntawm tus xib hwb dav dawb ntawm no nws lub duav coj los nthuav kiag tam sim ntawd. Tswv Koob tau saib kiag tsab ntawv ntawd thiab Tswv Koob tsab sau tib yam nkaus, yuav tsis txawv kiag li. Thaum no Tswv Koob thiaj li paub tau lawm hais tias tus xib hwb dav dawb ntawm no yog tus Tswv Koob txiv uas hais rau Tswv Koob hais tias yog Tswv Koob txiv ib tug phooj ywg nyob rau Tswv Koob lawv phaum, yog Tswv Koob txiv ib tug phooj ywg uas zoo tshaj plaws, ib txwm kawm txuj los mus ua ke, noj nyob ua ke, tiam sis sib ncaim rau lub sij hawm uas ncaim los mus lub sij hawm thaum tawm tsev kawm los mus lawm. Tswv Koob txiv tus phooj ywg ntawm no ob tug tau hais ib lo lus ua kev phooj ywg los txaus rau ntawm ib lub pob zeb hais tias yog muaj hnub nyias tau ncaim nyias mus lawm, yuav tsum muaj ib hnub xa me tub me nyuam tuaj sib ntsib ua txoj kev phooj ywg mus lawm yav tom ntej. Thaum no Tswv Koob txiv nws tau hais rau Tswv Koob hais tias, yog hais tias koj mus ntsib tus neeg pab koj hauv pluaj siab tuaj tiag tiag, muaj kev xav, muaj ntaub ntawv, muaj lub thwj zoo ib yam, tus ntawm no nws yuav ua tau koj tus xib hwb mus lawm yav tom ntej. Thaum no Yeej Pheej nws tab tom yuav los hais rau tus xib hwb dav dawb ntawm no, tus xib hwb dav dawb ntawm no thiaj li tau txiav kiag Yeej Pheej lus hais tias, kuv yeej paub lawm hais tias koj tab tom yuav hais dab tsi. Koj tsis txhob txhawj, kuv mam li pab koj. Kuv yuav ua raws nraim li koj txiv thiab kuv cov lus los ntawm wb kev phooj ywg nyob rau ntuj yam thaum hluas. Thaum no Tswv Koob tus xib hwb los yog tus xib hwb dav dawb ntawm no thiaj li tau hais kiag rau Tswv Koob hais tias, suav txij li thaum koj tuaj ntsib kuv los txog rau tam sim no, koj txiv yeej tau hais rau kuv ua ntej lawm hais tias, yog muaj hnub koj txiv tub tuaj txog ntawm kuv, yuav yog kuv tub, yuav yog kuv thwj tim nyob qab tswg ntawm kuv, zoo qhuab li cas qhuab, zoo qhia li cas qhia. Yog li ntawd me tub, kuv yuav coj koj mus nrog kuv tus ntxhais nyob. Tseem tshuav ib lo lus ntxiv thiab uas xib hwb xav hais rau koj. Kuv yuav coj koj mus nrog kuv tus me ntxhais nyob, vim koj txiv wb tau quas ib lo lus, yog muaj hnub koj txiv muaj tub, kuv muaj ntxhais los yog kuv muaj tub, koj txiv muaj ntxhais yuav los ua poj cuav yawg cuav nyob rau lub neej yav thaum laus. Vim nyob rau lub neej yav thaum hluas, koj txiv wb yog ob khub phooj ywg uas sib hlub tshaj plaws. Nyob qee lub sij hawm, nyob muaj qee hnub, wb tau ntsib qee zam qee tsav phom sij, muaj qee lub sij hawm wb tau phom sij txog lub neej txoj sia. Tiam sis wb khub phooj ywg kuj yuav tsis sib tso tseg. Yog li ntawd koj txiv thiab kuv thiaj li tau cog ib lo lus, yog hais tias muaj hnub koj txiv muaj tub kuv muaj ntxhais, yog li ntawd kuv yuav coj koj mus nrog kuv tus me ntxhais nyob thiab mus nrog nws kawm txuj ua ke. Thaum no Tswv Koob thiaj li tau mus nrog tus xib hwb dav dawb ntawm no los yog Tswv Koob txiv tus phooj ywg uas zoo tshaj plaws sib ncaim tau 15 lub xyoo lawm. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau nrog tus xib hwb dav dawb ntawm no mus. Thaum ob tug tau mus nkag kiag rau hauv lub qhov tsua no, thaum nkag mus txog rau hauv lub qhov tsua no, mus txog ntawm ib daim lag zeb. Thaum no tus xib hwb dav dawb ntawm no nws thiaj li tau siv kiag nws sab tes coj los teg kiag ib lub pob zeb rau ntawm ib sab nrauj cua ntawd. Thaum no ua rau sab qab tsuas ntawm no nws cia li laug kiag tam sim ntawd nrov dhub dhawj tam sim ntawd na. Thaum no Tswv Koob nkawd thiaj li tau nkag kiag rau hauv. Thaum nkag kiag mus sab hauv, tus xib hwb dav dawb no nws thiaj rov qab tau muab lub rooj vag no laug kiag rau. Thaum Tswv Koob tau nkag los rau lub qhov tsua ntawm no, nws tsis zoo li txhua txhua lub qhov tsua uas Tswv Koob tau nkag dua los mus. Lub qhov tsua ntawm no zoo li qhov tsua, tiam sis nkag txog sab hauv zoo li nyob rau ib lub ntuj tshiab lawm. Thaum no Tswv Koob tus xib hwb nws thiaj li tau coj Tswv Koob nkawd tau mus txog rau ntawm ib lub tuam tsev uas loj kawg nkaus li. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau nrog tus xib hwb ntawm no nkag mus txog ntua rau hauv lub tuam tsev hauv. Thaum no tseem pom ib tug ntxhais hluas nkauj uas muaj hnub nyoog ib yam li Tswv Koob tau kawm txuj nyob rau ntawm ib lub sam thiaj. Lub tsev ntawm no yog ib lub tsev uas loj kawg nkaus li. Nyob rau hauv lub nrog cev muaj peev xwm muaj sam thiaj nyob rau hauv. Txawm yuav yog nyob rau hauv ib lub qhov tsua zoo li no xwb los tsis muaj ib leej twg thiaj yuav paub txog Tswv Koob tus xib hwb ntawm no lub neej tseeb tiag hais tias yog leej twg tiag tiag. Thaum no Tswv Koob tau los nyob ntev zoj rau hauv no. Tswv Koob kuj yog tias tau nrog Tswv Koob txiv tus phooj ywg ntawm no tus ntxhais tau kawm txuj ua ke. Thaum Tswv Koob los txog rau no, Tswv Koob tus ntxhais ntawm no yog ib tug uas muaj zog kawg nkaus li. Nws muaj peev xwm ntaus tau nrig lauj xeeb. Txawm hais tias nws yuav yog ib tug poj niam xwb los nws yeej muaj tuab yees yuav ntaus tau nrig lauj xeeb zoo ib yam li txiv neej kiag. Thaum no Tswv Koob pom nws yog ib tug ntaus nrig lauj xeeb, ntaus tau ncaj, ntaus tau nrawm, ntaus tau muaj zog. Thaum Tswv Koob pom nws ntaus, ntaus tau yam uas ceev kawg nkaus li, ua rau Tswv Koob kuj ntsia nruj kawg nkaus li. Thaum no Tswv Koob tau tuaj nyob hauv no ntev loo xwb, Tswv Koob nws kuj tau kawm ntau yam ntau tsav. Tswv Koob tus xib hwb nws tau qhia ntau tsav ntau yam rau Tswv Koob, los yog qhia rau Tswv Koob tus txiv tus phooj ywg ntawm no nws tus ntxhais, qhia tau yam zoo kawg nkaus li. Tus ntxhais ntawm no los nrog Tswv Koob tham. Tus ntxhais ntawm no nws muaj lub npe hu li hais tias, lub npe hu li Paj Yeeb no. Tswv Koob txiv tus phooj ywg ntawm no los yog Tswv Koob tus xib hwb ntawm no, nws tus me ntxhais kuj yog ib tug neeg coj lus tog hais lus zoo, nyiam phab kev kawm, nyiam phab kev qhuab, nyiam kev hloov pauv, nyiam nrhiav kev kawm los ntawm lub neej uas tseeb tiag. Thaum no Tswv Koob thiaj tau nrog Paj Yeeb nyob tau ib ntus xwb. Paj Yeeb kuj yog tus neeg hais lus zoo, Tswv Koob los yog ib tug neeg uas hais lus zoo coj lus tog, zoo nraug ntxiag. Txawm hais tias yuav yog me nyuam tub hluas xwb los yeej muaj peev xwm yuav hais tau lus ntxias tau tib neeg lub siab, vim Tswv Koob loj hlob los nyob nrog cov tib neeg laus xwb. Tswv Koob yuav tsis nrog cov me nyuam yaus. Tswv Koob hais lus yuav txawv txhua txhua tus me nyuam yaus. Txawm hais tias Tswv Koob yuav yog ib tug me nyuam me nyuam hluas xwb los, hnub nyoog muaj 14 lub xyoo xwb los, txawm hais tias Paj Yeeb yuav yog ib tug me nyuam ntxhais muaj hnub nyoog li 13 14 lub xyoo xwb los, Paj Yeeb yeej ib tug neeg uas muaj txuj tshaj li siab kawg nkaus li lawm. Nyob li thaum no muaj ib hnub, Tswv Koob thiab Paj Yeeb tau sib yaum tuaj mus ncig. Thaum no Tswv Koob thiab Paj Yeeb tau tuaj mus txog rau ntawm lub rooj vag. Thaum no Paj Yeeb thiaj li tau hais rau Tswv Koob hais tias, Tswv Koob, tij laug Tswv Koob, kuv ib txwm loj hlob los mus nyob rau hauv lub vaj loog no xwb, thiab kuv ib txwm loj hlob los nyob rau hauv lub qhov tsua no. Kuv tsis tau tawm mus sab nraud mus ntoj ncig sab nraud li. Kuv nyiam nyiam ntoj ncig, kuv xav pom lub neej sab nraud, tiam sis kuv txiv tsis kheev kuv mus li. Thaum no Tswv Koob thiaj li tau hais tias, nyob rau lub neej sab nraud, nws yog lub neej muaj kev vam meej, muaj lub ntuj tshiab txawv tshaj txhua yam. Rau qhov hais tias qhov koj txiv tsis kheev koj tawm mus rau sab nraud, vim nyob rau lub ntuj sab nraud, nws yuav muaj kev phom sij, nws yuav muaj cov tib neeg zoo tib neeg phem. Thaum no Paj Yeeb nws thiaj li tau hais rau Tswv Koob hais tias, tij laug Tswv Koob, tib neeg no es nws haj tsis zoo ib yam xwb. Koj sim saib cov neeg nyob rau hauv peb lub nroog no mas, twb tsis muaj ib tug neeg uas yuav zoo li koj hais ntawm koj li ne. Tiam sis Tswv Koob nws thiaj li tau hais tias, Paj Yeeb, koj tsis tau nyob rau lub ntuj sab nraud, koj tsis paub hais tias lub ntuj sab nraud nws thooj li cas tiag. Lub ntuj nyob rau sab nraud yuav muaj neeg zoo neeg phem, yuav muaj cov zoo, yuav muaj cov phem. Yog hais tias koj xav mus ncig rau lub ntuj sab nraud, wb yuav tsum tau mus hais koj txiv, kuv mam li coj koj pais. Thaum no Paj Yeeb thiaj li tau zoo siab twj ywm rau hauv siab hais tias, tij laug, koj mas siab zoo tshaj tiag yog. Li ntawd ces kuv mus hais kuv txiv ces koj coj wb pais. Thaum no Tswv Koob thiab Paj Yeeb thiaj li tau npaj zog zeeg los rau tom Tswv Koob tus xib hwb. Thaum no los txog ntawm Tswv Koob tus xib hwb, thaum no Tswv Koob thiaj li tau hais rau xib hwb hais tias, xib hwb, kuv los tau ntev niaj ntau hnub rau hauv no lawm. Kuv kuj xav tawm mus ncig nyob rau sab nraud thiab, vim hais tias kuv ncaim tau ntev los rau hauv no lawm, kuv xav pom lub neej sab nraud, vim tau ntev ntev kuv tsis tau pom kuv niam kuv txiv lawm. Thaum no Paj Yeeb nws thiaj li tau hais rau Paj Yeeb txiv hais tias, txiv, kuv xav nrog tij laug Tswv Koob pais thiab, kuv xav mus ncig lub neej sab nraud. Kuv loj hlob los nyob rau hauv lub zos no, nyob rau hauv lub nroog no, kuv tsis tau pom dua sab nraud li. Kuv xav xav pom lub neej nyob rau sab nraud, lub ntuj nyob rau sab nraud. Koj puas kheev kuv nrog tij laug Tswv Koob pais? Thaum no xib hwb dav daw nws thiaj li tau plhws plhws nws cov hwj txwv hauv qab pob tsaig no tag nrho. Nws thiaj li tau ntsia ntsia rau saum ib phab tsag tsev tag nrho, nws thiaj li tau hais kiag rau Paj Yeeb hais tias, loj tiav nkauj mab ncas cuag tes, yog hais tias nej nyiam yam twg lawm, kuv yuav tsis pom qab txwv, kuv mam li ua raws li koj hais. Me ntxhais, tiam sis yuav tsum nco ntsoov hais tias mus rau sab nraud, lub ntuj nyob rau sab nraud yuav tsis thooj li lub ntuj nyob rau hauv no. Thaum no Tswv Koob thiab Paj Yeeb nws thiaj li tau npaj zoj zeeg. Thaum no Paj Yeeb nws thiaj li tau npaj kiag tau ib pob khaub ncaws khuav kiag rau ntawd xwb pwg. Thaum no Tswv Koob thiaj li tau ev kiag Tswv Koob rab ntaj. Thaum no Tswv Koob thiaj li tau npaj zoj zeeg coj Paj Yeeb tuaj mus ntoj ncig lawm. Thaum no Tswv Koob thiab Paj Yeeb tau los qheb kiag lub qhov rooj vaj loog, los yog tias lub qhov rooj nroog tsua ntawm no. Thaum no Tswv Koob tau qheb kiag lub qhov rooj nroog tsua los tias lub qhov rooj pob zeb ntawm no, thaum qeb nrov lawg dhau plaws. Thaum no Paj Yeeb tau tawm kiag mus rau ntawm phab nta tsua ntawm no. Paj Yeeb tau dhia kiag ib sab mus rau ntawm phab qab tsua los tias nram phab nta tsua. Thaum no Paj Yeeb nws thiaj li tau mus tig kiag ib ntxees nram tag nrho, nws thiaj li xam thoob plaws lub tiaj nrag ntawm no, nws thiaj li tau hais kiag rau Tswv Koob hais tias, tij laug Tswv Koob, cas tej no zoo nkauj tag npaum li. Nyob rau sab nraum no cas tsis thooj li peb nyob rau sab hauv li. Thaum no Tswv Koob thiaj li tau hais rau Paj Yeeb hais tias, muam ntxawm, tej no nws yuav tsis thooj li lub ntuj uas nyob rau sab hauv. Lub ntuj sab nraum no nws yuav txawv li lub ntuj sab hauv. Tiam sis lub ntuj sab nraum no yuav tau ceev faj tag nrho txhua tsav txhua yam. Thaum no Tswv Koob thiaj li tau coj kiag Paj Yeeb mus nrawm nroos dhau plaws lub qhov rooj ntug ntsuab ntawm no, tau nqes lias yuav los rau hauv lub nroog hauv no. Thaum los txog ntua ntawm ib phab kis tsua, txawm pom kiag peb tug txiv neej tawm kiag tod los mus. Thaum no Tswv Koob ntsia kiag peb tug ntawd ces tseem tsis yog leej twg kiag, txawm yog peb tug uas Tswv Koob, thaum Tswv Koob tuaj es Tswv Koob tau ntsib. Thaum no peb tug ntawd nqes kiag los tag nrho, ib tug nqa rab hneev taub, nws thiaj li tau los kiag ntawm Tswv Koob, nws thiaj li tau hais kiag rau Tswv Koob hais tias, me nyuam yaus, ua cas lub ntuj no yuav nqaim ua luaj rau peb, txog qhov twg los yuav sib ntsib xwb. Thaum no Paj Yeeb nws thiaj li tau hais kiag rau Tswv Koob hais tias, tij laug Tswv Koob, cov ntawm no yog leej twg? Thaum no Tswv Koob thiaj li tau hais kiag rau Paj Yeeb hais tias, txav mus rau tom qub qab, nyob rau ntawm tij laug nrab qaum. Es noj qab thiab nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, los yog hais tias tsoom niam tsoom txiv ib tsoom me muam npawg kwv tij sawv daws. Nyob li Tswv Koob ntu ib ntawm no ces kuv kuj muab tham tham los ntev loo lawm thiab, es kuv kuj yuav muab tham xaus tso tseg li no xwb. Es peb ho soj qab taug lw Tswv Koob tus ob mus tom ntej. Es yog hais tias koj nyuam qhuav yog ib tug tib neeg tshiab uas los ntsib Koob Tsim Tshav no xwb, ces koj ho kov tiv tas rau Koob Tsim Tshav no thiab, es koj thiaj li yuav yog thawj tug uas tau ntsib Koob Tsim Tshav no txoj dab neeg Tswv Koob. Es Koob Tsim Tshav no muaj lus ua tsaug ntau, mam li sib ntsib dua.